kơ ih hăng tơlơi gêh gal laih dơ̆ng abih bang kơ ƀuh, abih bang tơlơi hơdră mơnuih hdip lăn anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tlaih čun rĭm hơdră abih tơpul. Kơ brơi ta ƀuh, ta hrăm bĭt, ta lăng kơ tơlơi gêh gal. Anŭn tơdah ta hmâo ƀu tui duah, ta hmâo sem ôh, ta ƀuh ƀơi lăn anai lĕ, ta lĕ arăng djơ̆ sal đôč. Anŭn kâo pơhmutu sa čô amĭ, sa čô ama, mĕt wa ƀing ƀôn sang. Ñu hơdip hăng ană ƀiă kơ ñu. Djơ̆ mơ̆, ñu hơdip đa hiam biă, djơ̆ soh abih bang. Hmâo ană soh, hmâo ană djơ̆ mơ̆. Yua kơ lĕ kơ pôl mơi kiăng tah kơ brơi bang prŏ ƀu hmâo phara lơi, kơ ană ƀôn sang ta hơdip hăng ƀing Yuan. Kơnuk kơna Yuan klin anai lĕ. Hăng ñu ngă mơneč kơ ta lu hơdră. Laih dơ̆ng ñu brơi tơlơi anŭn lĕ či bang kơ ta sa ană mơnuih ƀôn sang sel lu soh ñu lĕ. Tơ ñu kơnuk kơna hmâo soh ôh. Yua anŭn. Pơ tơdah ñu hmâo soh ôh ñu pă lĕ. Pơ ană plơi pla thâo pơkơdơ̆ng tơ ñu lĕ. Yua anŭn. Pơ ñu iâu ñu lĕ thực hiện kơ luật nhân quyền, luật con người bình đẳng, abih bang mơnuih, ƀu hmâo pô hlơi dlông pĕt kơ pô hlơi ôh, anai yơh. Samơ̆ kiăng tơlơi hơdră kơmơi lăng, kơ tơlơi phiăn tơ ñu lĕ, ñu iâu anŭn anai lĕ. Pơkơdơ̆ng, lăm lơ 14, blan 10, thun 2022 anai. Hmâo ñu iâu công an tỉnh Ninh Bình. Ñu iâu mơthưr kơ abih bang kơ tơpul djuai mơnuih ƀơi lŏn ala, tơpơngư wơ̆t pơ anih tar ƀar lŏn ala. Ñu iâu anŭn đấu tranh chống, ñu iâu luật anŭn người xâm phạm. Laih dơ̆ng chống ƀing kơpul djă bruă gêh gal. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ đấu tranh chống các luận điệu xuyên tạc về dân chủ, nhân quyền ở Việt Nam. Anŭn. Hiện nay. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ hiư̆m lĕ. Arăng lĕ, ñu lĕ arăng lĕ xuyên tạc. Hiư̆m mă, hiư̆m ƀai anai xuyên tạc. Anŭn tơlơi hăng phiăn anai ta ƀuh kơ abih bang, ayŏng adơi plơi pla. Kơ abih hăng tơlơi ta ƀuh anai lĕ. Sau 36 năm tiến hành, ñu iâu công cuộc đổi mới, Việt Nam đất nước những thành tựu quan trọng có lĩnh vực ñu iâu thúc đẩy bảo vệ quyền con người. Trong văn kiện Đại hội 13 ñu lĕ, Đảng và Nhà nước quan tâm người dân. Ih ƀuh yơh, anai ñu ƀlŏr ñu anai. Nhưng nhận thức mới, tư duy mới về an ninh quốc gia so với Đại hội 13, con người bảo vệ an ninh con người, nhằm cụ thể hóa các tư tưởng lập hiến đã nêu các mục tiêu. Anŭn anai tơlơi anai abih bang ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Ta ƀuh. Luật ñu lĕ abih bang bruă ñu brơi kơ ană ƀôn plơi pla ta hrăm đôč. Ñu mă tơlơi phiăn anai lĕ ñu brơi kơtit kơ ană ƀôn sang ta đôč. Ñu pô ñu hmâo hrăm tơlơi phiăn luật anŭn. Anŭn kâo brơi tơ ih ƀuh klă anai ñu iâu luật bình đẳng con người. Anŭn bộ luật dân sự bình đẳng con người. Yơh. Anŭn mơi brơi răk pơthâo hăng tơlơi abih bang tơlơi phiăn ñu hmâo ƀuh. Ñu iâu anai là đảm bảo quyền, ñu iâu tắc bình đẳng giới trong các quan hệ dân sự. Ñu iâu hiện nay vấn đề mang quốc tịch. Laih dơ̆ng, lŏn dua dơ̆ng lĕ. Lŏn dua kơ ñu lĕ, lŏn dua anai lĕ ñu mơthưr kơ ană ƀôn sang plơi pla ta, hăng tơlơi ngă kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn ñu, ƀu djơ̆ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ta pô. Yua anai ayŏng adơi. Ñu iâu quyền bình đẳng là gì? Quyền bình đẳng là một quyền cơ bản của con người chúng ta. Điểm B, khoản 1, điều 3, Bộ luật hình sự mă mơ̆ng 2015 dih quy định mọi người phạm tội đều bình đẳng. Ih ƀuh. Anŭn ta lĕ, ta lĕ abih bang ñu ƀu hmâo ruah kơ tơpul mơnuih yơh, bình đẳng. Khŏm mă tơlơi tơm tư̆ mơdơr. đều phạm tội anai bình đẳng ñu lĕ. Tui ñu sa čô mơnuih ană ƀôn sang, sa čô mơnuih ƀing kơnuk kơna. Anŭn ta brơi sĕt, lăng pơñen ƀuh pơklă. Ih lăng mơ̆ng ƀing Yuan ñu mơtô ñu anai, kơ mơtô Yuan. Yuan tŭm mă bruă kơnuk kơna ñu lĕ soh tham nhũng tham ô hàng tỷ đô la, hàng trăm triệu đô. Mơtô ñu 10 tỷ, 50 tỷ, 60 tỷ, mơtô ñu prăk. Ñu tham nhũng, samơ̆ pă, anai xử kơ lĕ, 3 thŭn đôč ñu xử. Cảnh cáo. Anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta, ƀu hmâo đom nưng ôh. Plơi pla amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnơ̆ng ăt soh đôč sĕt đôč. Kâo pơhmutu sa čô hơdrơi, ha čô lĕ soh tlĕ rơmô. Soh tlĕ rơmô lĕ anai xử kơ 3 thŭn hăng 7 thŭn pơ anăp. Ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang anŭn soh anŭn. Laih dơ̆ng ƀing ñu soh, ñu tham nhũng tham ô ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang anŭn. 1 tỷ, 2 tỷ, mơtăp năng 10 tỷ, 20 tỷ dih. Anai xử lĕ 3 thŭn đôč. Či ƀơi anŭn bình đẳng anŭn. Pơ tui hăng ñu lĕ anŭn abih bang mơnuih soh đều bình đẳng trước pháp luật anai yơh. Tui hăng ñu čih anŭn, ñu yua anŭn tại điều 3 Bộ luật hình sự 2015 ñu lĕ. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai anŭn bình đẳng či ƀơi. Ñu yua sa, quyền bình đẳng là gì? Quyền bình đẳng là một quyền cơ bản. Điểm B, khoản 1, điều 3 Bộ luật hình sự 2015 quy định mọi người ñu yua phạm tội là đều bình đẳng mơ̆n. Hiư̆m pă là đều bình đẳng anai? Hmâo mơ̆ bình đẳng kơ ñu? Tức là mọi người tơdah ñu lĕ người dân bình đẳng. Djơ̆, ƀu ñu lĕ mọi người wơ̆t tơ ñu ôh, kơ công chức, công quyền. Ñu lĕ ană ƀôn sang ta ñu sưm tê mơ̆n, ñu phara mơ̆n. Tui anŭn. Tơdah ñu soh, ñu pơdjai mơnuih, tăp năng ñu ƀơ̆ng prăk, ñu lĕ yap, ñu lĕ ƀu năng pơdjai ôh. Ñu lĕ, hiư̆m pă, ñu lĕ cảnh cáo, tăp năng ñu lui chức kơ dŏ pơ sang, lĕ prăk blan ƀơ̆ng mơ̆n. Yua mơ̆n. Či ƀơi, anŭn bình đẳng anŭn. Yua anŭn tơlơi bình đẳng anai lĕ ta ƀuh tlaih, tơdah ta tui sem, tui ƀuh klă mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Mă tơlơi anai ta ƀuh hơdip ƀu djơ̆ hăng tơ ñu. Tơlơi phiăn čar Mi lĕ ñu pha. Tơdah ih lĕ ñu lĕ hăng čar Mi ñu lĕ ta ƀu djơ̆ mơnuih tơi ôh, sang ta lĕ sơdang. Hiư̆m ñu lĕ, dah arăng lĕ kơ ñu không được chuyện, ñu yua anŭn can thiệp chuyện nội bộ kơ nhau ñu lĕ ƀu yơh. Ñu lĕ sang mơi Việt Nam mơi pha, čar mơi nước Tây pha, nước châu Âu pha, nước Đông Nam Á pha ñu lĕ ƀu yơh. Ñu pơkăl mơ̆ng đôč anai. Ƀôdah ñu pơkăl mơ̆ng đôč anai kơ̆t ñu mă tuyên ngôn quốc tế lĕ. Arăng djru ñu lĕ. Hơget ñu kêu gọi thế giới lĕ, luật 8481 anai lĕ, kơ tơlơi phiăn, luật biển lĕ, kiăng quốc tế mơ̆ djru kơ ñu. Anŭn ñu lĕ ƀu brơi arăng lăng kơ tơlơi soh tơ ñu. Anŭn kâo kiăng răk thâo dơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp kơ abih bang bruă kơ ñu hmâo ngă. Anŭn ñu lĕ Bộ luật dân sự 2015, số 91/2015 QH13, Thư viện Pháp luật ñu yua mọi cá nhân, ñu yua pháp nhân đều bình đẳng, không được lấy bất kỳ lý do nào để phân biệt đối xử. Được pháp luật bảo hộ như nhau. Bạn đã truy cập thông tin không ai ñu yua vu khống. Pơ anai ră anai hiư̆m pă, kơ̆t thông tin trong nước, ngoài nước hiư̆m ñu brơi ih lăng, ñu brơi ih lăng ôh. Ñu lĕ thông tin tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp, tự do abih ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn trong nước Việt Nam hă anai ka ôh hmâo tự do ngôn luận, tự do báo chí ka hmâo, tự do thông tin ka hmâo, bình đẳng kăn hmâo. Ƀôdah ih lĕ bình đẳng kơ đặt đảng cộng sản lĕ. Anŭn ană ƀôn sang ta thâo ƀuh pơñen kơ tơlơi anai. Mơ̆ng điện thoại lĕ djăp mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang tơdah ih tui duah tui sem. Ƀu kiăng ih hmư̆ arăng rơwe, ih lăng thảo luận luật ñu hmâo abih mơ̆ng điện thoại anai. Hiam ƀing điện thoại anai mơ̆n, sat điện thoại anai mơ̆n, pơtô ƀing điện thoại anai mơ̆n, rơgơi ƀing điện thoại anai mơ̆n. Brơi ih ƀuh thâo. Djăp ƀing điện thoại abih bang hmâo abih. Bruă ƀlŏr ƀing điện thoại anai mơ̆n. Tơdah ih tui sem. Yua anŭn. Anŭn tơlơi phiăn anŭn kơnơ̆ng ih đŏk mă đôč, ih ƀu kiăng tah ta ƀu thâo hră, ih thâo hiăp, anŭn či tơbiă mơ̆ pơhră mơsĕ anai. Yuan kăk ti ih kiăng đŏk, ih lăng răk tơlơi phiăn kơ ñu. Luật 2013 anai ñu ƀuh yơh. Ñu thực hiện bộ luật điều 7, luật mạng Helsinki ñu hmâo mơ̆, bộ luật nhân quyền ñu hmâo mơ̆, tuyên ngôn độc lập ñu hmâo mơ̆, hmâo abih điện thoại anai. Yua anŭn ayŏng adơi ta lĕ, ană plơi pla ta ƀu kŭt tui duah, kŭt tui hrăm mơ̆. Lăng kơ ană ƀôn sang ta lăng, lăng tŏ ta ƀu thâo yua anŭn. Kiăng hăng tui ƀơ̆ng amăng điện thoại anai mơ̆n. Lĕ tơlơi iâu mơ̆ng điện thoại anai abih bang sa điện thoại sel đôč. Anŭn điện thoại anai ayŏng adơi plơi pla ta pơmĭn lĕ pơmă, mă mĕt wa. Rơgeh đôč. Dah prăk Việt Nam anŭn, anai điện thoại anŭn kơnơ̆ng 1 triệu 4. Lĕ anai, samơ̆ ih tui yua, pă ih nao pă ih dŏ. Ih ƀu thâo Mi, ñu dịch tơlơi Mi mơ̆n. Ih ƀu thâo Thái, ñu ƀu pơblang tơlơi Thái mơ̆n. Abih bang yua điện thoại sel đôč. Yua anŭn mơi mĕt wa ayŏng ƀôn sang, ƀuh mơi ƀu thâo lah, mơi ƀu thâo tơlơi arăng. Leh dơ̆ng mơi thâo ƀuh ôh tơlơi pơhing anai hiư̆m pă lĕ mơi rŭng răng yơh. Yua dah hmâo tui ĕp ôh. Ih pŏk gah kơ gô čom, ƀôdah ih tŭt gah thông tin, ih čih mă ƀơi gah YouTube ñu ƀuh mơ̆, lĕ ih čih gah kơ Google lĕ ƀuh mơ̆, ƀuh abih yơh. Báo chí hàng ngày ih tŭt ƀuh mơ̆, báo thế giới hmâo, báo trong nước hmâo. Tui hlơi ih kiăng, ih tìm hiểu ih ƀuh yơh. Samơ̆ anai ih ƀuh anai tŭ ruah tŭ djơ̆ anai ih mơ̆. Tui hăng báo Cộng sản Việt Nam lĕ ñu čih pơgăl kơ ñu sel đôč. Ƀôdah ih čih ih lăng báo čar rơngiao ñu pha reh hăng čar anŭn. Ih ƀuh ih dah hội mơi lĕ ƀu djơ̆ ih lăng ih tŭm ñu anai djơ̆ cuộc họp. Ih mă báo chí nước ngoài, báo chí Việt Nam ñu čih pha reh đăm yơh. Tơlơi Mi ih ƀu thâo ih dịch sang kơ gô kơ. Ñu dịch pơblang pơbih mơ̆n. Yua anŭn, abih bang tơlơi ta tui duah tui sem lĕ mơi răk, mơi mơ̆ng kiăng ta ih thâo tơlơi phiăn, lĕ abih bang tui pơkơdơ̆ng kơ lĕ hăng phung roh. Yua anŭn pă. Yua dah tơlơi hơdip ta anai anŭn arăng pơtlưh kơ ta mă mơ̆ng tơlơi arăng pơhrăm lu. Pơ ta ƀu hmâo kiăng hrăm, ta ƀu kiăng tui duah ôh tơlơi anŭn yơh, ta či lĕ luh kơ ñu. Tăp năng ta ƀu hmâo tơlơi soh, arăng tŭm tơlơi soh mơ̆n. Tăp năng ta thâo ƀuh kơ bruă arăng ngă, ñu čih brơi ta ƀuh mơ̆n. Tăp năng ta hmâo pơdjai mơnuih, ñu lĕ ta pơdjai mơnuih mơ̆n. Tăp năng ñu lĕ ta lĕ ƀu hmâo lŏn pơ Hà Nội dih, ñu čih ta hmâo lŏn pơ Hà Nội mơ̆n. Ƀơi anŭn ta thâo kơ ñu. Yua kơ lĕ, yua kơ ƀah ta hmâo tui duah. Ta anăm mĭn lĕ ƀuh kâo huĭ anai kâo arăng pap brơi kâo, lĕ kâo huĭ anai lĕ kâo ƀu thâo djai ôh, hmâo abih bang bruă ih huĭ ih djai mơ̆n. Abih bang ta djai sel čăm hiư̆m pă brơi ta huĭ ta kơnăp ta, ta huĭ ta ngă hlŭn arăng ră anai. Anŭn ta huĭ. Anŭn ta nao hăng tơlơi geh găl. Anŭn mông anai kâo bơni ayŏng adơi amĭ ama plơi pla khăp ing hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai Dega News, kơ ană ƀôn sang ta, krăp mơnit mông krăp lĕ mơi pơđung đĭ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.